Брэсце 2017-го цёплае паветра бабінага лета ўсё больш часу аддзяляе сучаснікаў ад кастрычніка 1942 года. Якім было надвор'е ў той дзень, калі пад жыццямі тысяч жыхароў навакольных вуліц падвялі чорную тоўстую рысу? Ці верылі яны ў магчымасць выратавацца? Ці маглі ўявіць сабе свой горад праз дзесяцігоддзі пасля іх? І самае галоўнае, як жыць нашчадкам, каб тое, што адбылося, не паўтарылася ніколі, ні з водным народам. Я недавно смотрела документальный фильм, по-моему, производства Великобритании. И там был такой эпизод. Одна женщина, когда нацисты пришли к власти, подошла к магазину, владельцы которых были евреи. И нацист преградил ей путь. Она отвела его руку и говорит: «Свои деньги я трачу там, где я хочу». И очевидец этой ситуации говорит: «Боже мой, ну почему нет большинства таких людей?» Все, что происходит, делают люди. Все зависит исключительно от людей. И я думаю, наша задача — вести себя таким образом, чтобы это стало невозможным, потому что начинать надо всегда с себя. Памяць аб трагедыі жыве і перадаецца з пакалення ў пакаленне. Ля памятнага знака ахвярам брэсцкага гета тыя, каму яна не дазваляе ў гэты дзень застацца дома. У 1942 Аляксандр Юдзіцкі толькі нарадзіўся і не ў Брэсце, а ў Херсоне. «Геаграфія не мае значэння, — кажа ён. — Галоўнае — гэта людзі і памяць аб іх». Мама сохранила документы предвоенные, военные, послевоенные. И на основании их я написал книгу «Судьба семьи в судьбе страны». «Лица» называется. Лица конкретные людей, тех людей, которые погибли, которых уничтожили, мирные граждане. И отец, который защищал родину родной, погиб на войне. Отец, который после войны, а у него тоже семью убили в Одессе, парень вам говорил, вот, женился на маме и стал для меня отцом, который вырастил меня. А это не вернувшаяся с войны. Поэтому музыка, люди, боль – это в душе и в сердце. У ліку удзельнікаў жалобнай цырымоніі ёсць і моладзь. Праўда, пакуль нешматлікая, але з верай і аптымізмам. Конечно, хотелось бы, чтобы община более развивалась в молодом направлении. И это, мне кажется, очень было бы правильно, потому что люди должны знать, что было такое. Мы создали группу в Facebook, ВКонтакте. Ці будуць іх помніць праз дзесяцігоддзі? Тыя, хто пакідаў гэтую вуліцу 75 гадоў таму, наўрад ці мелі час разважаць аб гэтым. Галоўнае цяпер, аб чым разважаюць нашы сучаснікі.